Шәләй. Эй, балалар, ҡыҙыҡлы инде. Лиза, вообще молодец. Я не материальный мышление. Просто не подбирать комментарии. Танцующие мин артында күрәтеп торам, мин аппарат белән Мәскәүдә переговорда үткән. Обстановка, да? Мына президент фирмы, мында сюда, мында алға тұрам бит инде. Мында барам, мында бик кызык төрле төрле якка. Даже не сторонник развития этого направления. Насырларны беләм бит инде. Бу алда кайтышлай теге Зөфәрне әйтһәң, шуны алып алга китә, шул алып әйтә. А, Зөфәр теге беләм. Аптырата тора. Алда үсте. Кимдә икесенә йөри. Менә менә Мында мин менә мында всякие ниләр белән, внуклары белән нәрсә. Аларда алдык кылмай. Шулай моны алдык инде монда. Менә туган көн. Менә теге нидә мин кисә әнә сурәт менә нидә кесәләрдә тарттык. Менә Сәрия барала комментировать итә. Ишо. Ниләр рецептлар алар бер үзеннән яшереп ноу-хау хаталар. Шу булканың рецептын сәлимәл итеп алар часто не табалар да берәр әйбәт бүлү шуннан рецептын хаталар бер-береннән. Шуны әйттеләр, ул берәр әйтмәй аптырат менә шундай тәмле булсалар. Шуннан алар рецептларга бирде рецепт. Алар түләгән инде буна. По-моему, у нас есть такой. Әйҙәгеҙ һеҙҙең күршеләр хаҡында һөйләшеп алайыҡ әле. Күршене Алла бирә тиләр, күрше хаҡы Тәңре хаҡы тип әйтәләр. Күрше әйбәт инде, Аллаға шөкөр, бергә йәшәйбеҙ, бер ҡалаҡтан ашайбыҙ, бер ҡалаҡтан эсәбеҙ. Хатта әйбәт йәшәйбеҙ, татыубыҙ. Алар минең хәлемде таң белән белеп ала, мин аларҙың хәлен таң белән белеп алам. Ҡайныбыҙ өлгөрһәк, шуныбыҙ ни итәбеҙ, звонить итәбеҙ. Һөт көрөтәләр инде алар. Һөт көрөтөп тора гел. Нимә кәрәк шуны көрөтә инде, әйттеңме, йүгереп йөрөй. Киленем яҡшы, әйбәт күршем. Шул кеше менән татыу йәшәү, күршеләр менән татыу йәшәү нимәгә бәйле? Күрше белән татыу йәшәү бер-береңде яҡшы күреүҙәндер ул. Насарлығын күрмәйһең, яҡшыһын күрәһең. Насарлыҡ ҡылмаһа һиңә, шул инде күршенең татыулығы. Мынана мин китәм, мин киттем, минең өйөмә күҙ ҡолаҡ булығыҙ тип әйтеп китәм мин аларға. Ҡайттым, ҡайтып еттем тип звонить итәм. Шул татыулыҡтыр инде ул, бер-береңдең хәлен белеп тороу. Һеҙ балаларығыҙға шулай өйрәткәнегеҙ бармы бына кеше менән нисек мөнәсәбәттә булырға, нисек итеп кеше менән, күршеләр менән йәшәргә? Балаларым барыһы ла белә. Минең һөйләгәнемде, минең йөрөгәнемде беләләр бит алар. Алар ҙа шулай. Әсәйҙән күргән тун бескән ти, атайҙан күргән уҡ янған ти. Әсәйҙән күреп эшләй балалар. Бары ла тәртип яғына китһә, шулай инде балалар. Аллаға шөкөр, Хоҙайға шөкөр. Хатта шөкөр генә итәм, балаларым тәртипле. Кешегә уважать итә беләләр. Ҡайтып әйтәләр, юлда тора инем, тутҡатып ултырттылап ҡайтты ти ҙә, рәхмәт уҡып киләләр. Балаларым шулай булғас, уважениелар ул. Машинаға ултыртып алып ҡайтҡас. Һәр ваҡыт килеп әйтеп торалар шулай итеп. Мәнәүеҙҙән алып ҡайтһынмы, Мораҡтан алып ҡайтһынмы, шулай итеп алып ҡайтып торалар балалар. Һеҙҙең уландарығыҙ теге хужа булып ҙур урында эшләйҙәр бит инде. Эйе. Уларҙың теге ҡайтып йөрөргә ваҡытлары нисек һуң, табалармы алар ваҡыт? Ялһыҙ. Ялға, ял араһында эшләре булмаһа килә һалып китәләр, хәлемде белеп ҡапыл ғына. Анда ялға инде, ялға йәкшәмбе көн генә ҡайталар, бүтән көндө ҡайтмайлар. Шулай положенолар ул бер көн ял. Ҡайтмай ҡалһалар, һеҙ нимә эшләйһегеҙ? Ҡайтмай ҡалмайлар алар. Мин түҙмәгәнде беләләр бит, минең йөрәкте. Бала бит әсәйҙе белә. Шулай итеп ҡайталар, ял һайын ҡайталар. Кеше ял булһа килмәйбеҙ тип торалар, ялһыҙ килә һалалар. Иртәгә ял, балаларың ҡайта тиҙәр. Ял көндә һеҙҙе борсоп тормайлар инде? Борсомайлар. Күршеләр дә белеп бөткән. Эйе, күршеләр ҙә белеп бөткән. Ял көнө берлә йөрөмәйләр. Йәкшәмбе көн аларҙың көнө инде. Инәй, шулай уҡ бына әсәйләр, балалар һәм теге атай-әсәйләр бер-береһенә ярҙам итеү яғын. Бына һеҙ әле пенсия хаҡында әйттегеҙ бит инде. Пенсия аҡсаһы тураһында. Йәлләмәйем тиһегеҙ инде балаларҙан. Йәлләмәйем, уҡыған ҡыҙҙарыма бирәм. Үҙемдән артып ҡалһа, светимдән, телефонымдан артһа бирәм. Барыһын да йәлләмәйем балаларымдан. Ә улар һеҙгә ниндәй бүләктәр тотоп киләләр? Алар байрам һайын хатта ҙур бүләктәр тотоп киләләр. Балаларым хатта ҡайныһы бала бүләкһеҙ килмәй. Йомартлар. Балаларымдың балалары ла. Мына Сәлимәмдең Зәйтүнә, Зәйтүнә тигән ҡыҙым ауылда бит инде. Ҡыҙлары килә, 4 ҡыҙы. 4 ҡыҙы ла күстәнәсһеҙ кермәй. Әсәйем тиләр алар. Прям килеп үбәләр, әсәйем тип ҡосаҡлап алалар. И кейәүләрем дә шулай та ҡыҙларымдың. Әсәй генә тиләр. Ауыл халҡы была һеҙгә хәйер кертәме? Керетә, керетә. Ҡайныһынан алмайым да. Мин ни мөхтәжем бар тип. Ҡайныһы инде үҙеңә тейешлеһенән генә алып ҡалам. Китерһә лә алмайым да ҡайныһынан. Нимә әле, унан һуң һеҙҙең ҡулығыҙ ипле тип тә әйтәләр, быуын ултырта тигән һүҙ ҙә бар. Быуын ултыртам. Быуын ултыртам, баштың мейеһен ҡағам.